Ndifojani mpaka na pano America yukanikabe kuti iphwasule Venezuela kama kuti ayipange attack Venezuela. Pali zifukwa zingapo. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Takulandira ndithu pano pamene tithu makambirana nkhani zosiyana-siyana zimene zikuchitika pa dziko lonse lapansi komanso kuphatikiza ndi kumalawi komwe. Ndefunso ndimene kuti chifukwa chani pano pa USA yukanika ndithu kupanga attack Venezuela pakadali pano. So actually pali zinthu zingapo. One, power of people. Makamaka mphamvu ku anthu, mphamvu za wanthu. Yes, pamene kuti mphamvu za wanthu, anthu ali ndi kuzindikira, anthu aku Venezuela akuzindikira bwino za America kuti ndiyotani nanganso ikufuna chani. Ndi point yosangalatsa kwambiri nangasi one, anthuwa akupanga understand. That means boma silingadzutse kudzera mwa wanthu nkupanga manipulate anthu kuti tiyene nawo yayi. Chifukwa boma what I mean is America singagwiritse ntchito wanthu chifukwa system ndimene amagwiritsa ntchito kwambiri. Kugwiritsa ntchito wanthu kwamema wanthu tabwera ndi pano ndikapanga manipulate nkwawaza kuti tamukireni president wanu chifukwa apanga ABCD. Akuponderezani, akukhomererani, akupanga izi. Guys, nkhani imene ili clear ndino kuti America ikufuna ipanga overthrow, ikufuna ingosintha boma kwene kucha. Zonse zokhuza ndi drug cartels kuchenchana zonse nkhani yase ndi aboza zongo angozeka mwapana. Afuna tenge mafuta amene muja komanso afuna kuti sakufuna zoti pakhale Russian influence. Kama kuti Venezuela ikhale ndi azinzawo akunja, right? Mene ali ngati Russia, China, Iran. Iwe munthu wamuti jenomo muno ufuna ukhale part kwambiri ndiye china Russia. Iwe ndo chibwana kwambiri. Ndafuna Joseph Bomalo ayikepo anthu amene iwo akwadziwa kuti anthu awa atikwanisa tikwanisa mapanga control. Nde boma la Venezuela lili ndi kuthekera kuwapanga convince anthu komanso kwadziwitsa wanthu kuti akuluakulu chiliyonse chimene chingachitika apa choti mukuononga ufulu wanu. Ine ndikupasa an example. Tapanga an example, taganizani zimene zinachitika ku Libya, example yabwino kwambiri. Boma limagwiritsa ntchito wanthu wacho kuti aphe president wawo kapena Joseph president wawo. Zinachitikadi koma at the end of the day chimene chinachitika afterwards amakusiyani. Chifukwa iwo aje pena amabwera amene kuchaka amabwera ndi zolinga zawo. Amabwera ndi zolinga zawo. Suri amakhauri akufuna zabwino niwe anthu ainuwe yayi. Koma iwo amakhauri afuna apeze ma interest. Apeze zinthu zimene akuzifunewo kuti apapa ndeya tipakulawo mmenemu. So chifukwa choyambirira Venezuela inachenjera inawadziwitsa wanthu. And anthu aja amamvera. Example, poyambirira anawuza anthu, guys, like ordinary citizens, like anthu wamba, nzika wamba kuzuza kuti akuluakulu muzoyene futi pano ma trainings tente pange ma trainings then chifukwa kubwera nkhondo. Nzika wamba atizinamba tenga futi kuyamba kupanga ma training kupita kunduku kupanga this. Why? For they understand. Anthu chama akumvera akudziwa kuti baba iyi sigwira chifukwa America ibweza tipanga ataki kuno kusingagwire nkhondo imakhaya tonse. Another thing is even ngakhale anthu azipani zotsutsa nawo sanavomeze kuti America ibwere izapange attack nkati mocha. Even those anthu azipani zotsutsa, right? So first of all anawuza anthu anamema anthu kuti tipange training zinatheka anthu kupanga training kutanga futi kunduku chanchane. Number two, awuza anthu kuona kuti akulu mukhale tcheru, anything report mupange report. Anthu tuwamba mpaka na panopo panali app ina yake kwabwera app iyo inalipo kale. App imachita kuti Ven app imeneyo poyamba kugesa ntchito kupanga report ngati muna nkhani ya madzi magetsi. Kwa panopo sona ayisandutsa app ija asilikali kumeneko kwa ayisandutsa kukhala chinthu chopanga report. Ukangona chicho chodabwisa suspicious chenchani zambiri mbiri kaya
ka malire ka chana kuona anthu odabwisa akuti iwe panga report through this app kugwisa ntchito application imeneyi yochita kuti Ven app ndoti iwaja ukatero basi nzabwinobwino uthenga wafikirako akuluakulu kuti akuluakulu paliane pali mbola mdziko mwathu muno. So this is very interesting. Ndizosangalatsa kwambiri pamene ndithu tikuona kuona zoti iyayi anthu akupanga cooperate ndi boma, like anthu akonda dziko lawo chifukwa zomwezo linakakhala dziko lina kale ndero America sinakasunthaso sinakabweresa zinthu zawo zimaboti zimachana asilikali kwangoyima m'madzi muja nkumadikirira sana anakagwisa ntchito anthu awo omwewo akuluakulu mpaka nataka amene basi ndoti president bwezi panopa. Okay, imagine yeye mungoganiza kuti president panopa munthu wa president Maduro olipa anawika pa wanted kuti aliyense amene angabwerese mutu wake, aliyense amene angamuphe, right? Aliyense amene angamuphe president amene iyi, aliyense amene angamugwire president amene timpasa $50 million. And the president amapita kaya kuti ayenda apita ku you understand, so samakhala mobisalaso yayi ndi president amakhala ndithu mudziko mwawo samayenda so mobisala mothawaso yayi anthu akwawo ndani safuna $50 million. Tipompa tinakupasana report la ndege kuti amanyengela pilot wake kuti mukangosiya malo abwino basi tikantengere kuti tikantengere kumene kucha koma ayi sizinatheke beyayi. That means ndubwinoso wa tinakamba nthani yake zokhuza ndi transparency kuti ndubwinoso umodzi umene anthu ngati dziko likawauza wanthu like boma lisamakhale lobisa information kwa anthu, like talk to them auze njine chili chose akuluakulu pali vuto ili kuti anthu aja zakhala upanga understand kuti okay zatele chifukwa ma-Americans akamabwera kwene kuli kosikaya ma-French aja akamabwera amagwirisa ntchito choyambirira amagwirisa ntchito akaye anthu apapa zikukaneka kugwirisa ntchito anthu ako Venezuela funa anthu aja alikale ndi boma pamodzi kaya ndi osutsa osalikale ndi boma kuteteza dziko lawo sakufuna munthu wachipwirikiti cha ma-Americans. That's why America ikukhala kaiphe yumakhala kaiphe ndikumaganiza kaya kuti mama tipange strike anthu like nzika wamba zopanga training against us. That means America yachoka ku propaganda imene magwisa ntchito pofuna kupanga manipulate anthu nkufika na pa point enozi afuna apitano okha koma nomwe uchakoso one atha kupanga inde minanga panga atakema koma ayaluka kwambiri naswanda president ndoiba fabara pana anampanga kai connect anapanga link ndi zigulu za aragwaija kagulu kazi gamenga kaja anapanga kai link yayejayo ani gulu lomwero koma sizinda play anthu ampenta yame ndoiba makuti sizinda play anthu. You see, propaganda imene ndimene amagwisa ntchito chino kuti anthu nzikazo zikhale zili busy kumukira president uja ndiye panopa kuona zoti apa ndisingagwiretu zone zoti family ndi imodzi yakhala pamodzi pofuna kulimbana ndi ife ndiye apapa ife ndi amene timalimbikisa democracy dziko lonse lapansi timanamizira kulimbikisa democracy dziko lonse lapansi ifeyo we are superpowers nde apapa ndoti tiyaluka tionekera ng'amba kwambiri tionekera ng'amba kopya sikuti sangakwanise kupanga atake atha kupanga atake atha kwa police atha kutano koma aonekera ng'amba kuti ndi anthu oyipa kwambiri zo zimene apanga apazi komanso kuti anthu apanga condemn kwambiri chabwino imene ndi chifukwa choyambirira chimene pano pakadali pano pasanapange strike akungopanga strike timaboti timene akutiganiza zoti timaboti titi I think tikunyamula drugs kumalowesa mu dziko la America. Chabwino that's the first thing. Ndete ndipita ku chifukwa cha number 2 chimene pali pano zikukanikabe kuti America ipange attack dziko la Venezuela. Chifukwa cha number 2 chikhale chonena kuti pano pakadali pano support imene ikubwera kuchokera ku Russia. Mukudziwa kale kuti ma Russians anafika kale Caracas
mu Venezuela anafika kale kumene kuja, anabweretsa ndege imene under sanctions, anabweretsa zida, anabweretsa ma air defenses ndi asilikali omwe anabwera kutani ku Venezuela. Aku Russia tu amene ndithu apanga ma training kuaphunzitsa anthu panga izi ndizi wayo ndiye pata ndi ally wawo. Plus China so nayonso iliyayi iwe ndi nzathu ndithu ifeso tani tikuthandizira. So actually zikungoonekera kuti zoti apa propaganda yawo kwambiri kwake America amasamala maka nkhani yakhuza ndi propaganda. Ndapo propaganda yawo singagwire. Yes atha kupanga zikunanga ba atha kwanitsa kupanga. Kamano akusama naso kuti mara apa ndi tionekera ambayo kuti ifena anthu osokwaneza. So that's why akungothela pa timabodi ticha timabodi timene tumadusama komanso actually it's unidentified ndosadziwika bwinobwino sakupanga identify kuti mmene modi munali zigawenga zimene ma drug cartels, ma drug dealers kapena what actually palibe evidence ine iliyonse. So izo ndi zimene makamakazi kuchitika kumene kuko nde politics ikuyenda apa pakuyenda politics yeniyeni pakuyenda ndali zenizeni pamene Russia ikuoneseratu publicly kuoneseratu poyera kwanza kuti ifetu tuli ndi Venezuela inu kuti mufuna mutani inu mungatani inu tapanga ntione apa ndale zanu zaukanikane. So yeah, that's it. Pakadali pano ndi izinzi zifuka zimene makamaka America ikhaga ichite pay ndikumalingalira kuti maboti ambitiro inkatimo ndiyamba panga strike ndekuti sukuti zingatheke muvesene babo sukuti akuopa kuti akhoza kuti menya atha kwati bula bwino koma zimene iwo abanga preach for in the sovereign country ku sovereignty dziko loyima lokha silikufuneka kuti lizophezedwa lindu ufulu oziteteza lokha lindu ufulu losankha ma allies lindu ufulu losankha anzawo lindu ufulu lopanga chilichonse chimene kupanga. That's what the sovereign country. So ufulu umene usukuena uphwanyidwa yayi ndi America kuzuza kuti tikangopanga zimene tingapangezi tionekera kwambiri ng'amba kuti apati ndi that's why kungonamizira kumwe basi. So anyway guys, thank you so much. 10 afterwards 10 to Russia chifukwa ku Russia so kwa bodikazi ntuzina kumeneko. Guys, thank you so much for watching.